Hai guys, selamat kembali ke Kopi-Kopi Go. Di dalam surah Al-Hajar ayat 43 sehingga 44 ada disebutkan tentang 7 tingkat neraka. Daripada neraka yang paling ringan seksaannya sehinggalah neraka paling dalam, iaitu neraka Jahanam, di mana orang yang diseksa di sini tidak akan keluar. Itulah perkongsian kita pada hari ini. Kita akan melihat satu persatu tingkat neraka ini dan golongan yang diseksa di setiap tingkat. Ini adalah 7 peringkat neraka untuk menjadi iktibar. Tujuh, tingkat neraka Hawiyah. Untuk golongan yang timbalan amalnya sedikit. Tingkat neraka Hawiyah adalah tingkat neraka paling bawah di antara semua tingkat. Ini adalah tingkat untuk orang-orang yang mempunyai sedikit amalannya. Golongan ini masih juga mengerjakan perintah Allah Subhanahu Wa Taala, tapi pada masa yang sama mereka masih juga melakukan larangannya. Antara penghuni neraka Hawiyah ialah orang-orang yang munafik, orang yang mengaku ataupun berpura-pura beramal dan beriman, tetapi mereka sebenarnya banyak melakukan kemungkaran. Golongan yang malas mengerjakan solat, golongan lelaki yang memakai sutra dan emas, golongan yang mencari rezeki dari sumber yang haram seperti riba dan sebagainya. Ini seperti yang disebutkan di dalam surah Al-Qariyah ayat 8 sehingga 11 yang berbunyi, dan barang siapa yang ringan timbalannya, maka dia akan dilemparkan di dalam neraka Hawiyah. Tahukah kamu apa itu Hawiyah? Api yang sangat panas. Tingkat seterusnya dikenali sebagai tingkat neraka Sakar, golongan yang tidak melaksanakan perintah Allah. Tingkat neraka Sakar bermaksud menghanguskan. Ini sahaja cukup untuk menggambarkan keadaan di neraka yang sangat panas. Walaupun begitu, api dari neraka ini tidak membakar tubuh seseorang itu menjadi abu. Hanya cukup untuk membuatkan seseorang itu terseksa dan menderita sakit yang berpanjangan. Menurut seorang pakar pentafsir Al-Quran yaitu Imam Al-Qurtubi, ini adalah tingkat untuk mereka yang tidak melaksanakan perintah Allah Subhanahu Wa Taala seperti menunaikan solat, ibadah, tidak membantu orang miskin, orang yang suka mengumpat, memfitnah, suka memecah belah dan tidak percaya dengan hari pembalasan. Ini seperti yang disebut di dalam Al-Quran surah Mudaththir ayat 42 sehingga 46 yang berbunyi, "Apa yang membuatkan kamu masuk ke dalam neraka Sakar?" Mereka menjawab, "Dahulu kami tidak termasuk di kalangan orang yang melaksanakan solat dan kami juga tidak memberi makan kepada orang miskin. Bahkan kami juga sering berbincang untuk tujuan yang batil bersama orang-orang yang membicarakannya." Tingkat seterusnya dikenali sebagai tingkat neraka Jahim, golongan penyembah berhala. Neraka Jahim digambarkan sebagai satu bara api yang sangat besar. Ini adalah tingkat untuk golongan yang mendustakan, menentang, menyekutukan Allah Subhanahu Wa Taala dengan menyembah berhala. Tingkat neraka ini juga untuk mereka yang tersesat dan menolak ajaran Allah Subhanahu Wa Taala. Disebutkan di dalam surah Asy-Syu'ara ayat 91 dan 93 berbunyi, "Dan neraka Jahim diperlihatkan dengan jelas kepada mereka yang sesat dan dikatakan kepada mereka, di mana berhala-berhala yang kamu sembah selain Allah, dapatkah mereka menolong kamu atau mereka menolong diri sendiri?" Dan juga di surah Al-Maidah ayat 86 yang berbunyi, "Dan orang-orang kafir yang mendustakan ayat-ayat kami, itulah penghuni neraka Jahim." Tingkat seterusnya adalah tingkat As-Sair. Di sini tempat untuk golongan yang memakan harta anak yatim. Ini seperti yang disebutkan di dalam surah An-Nisa ayat 10 yang berbunyi, bahwasanya orang yang memakan harta anak yatim dengan aniaya, sesungguhnya mereka memakan api dengan seperutnya dan nanti mereka akan dimasukkan ke dalam neraka Sair. Selain daripada itu, golongan yang akan menghuni tingkat neraka ini ialah manusia yang mengingkari semua arahan Allah Subhanahu Wa Taala. Mereka yang mendengar dan terpedaya dengan godaan syaitan dan golongan manusia yang tidak beriman dengan para rasul. Neraka ini ada disebutkan di dalam surah Al-Mulk ayat 5 yang berbunyi, "Dan sungguh kami telah hiasi langit yang dekat dan bintang-bintang, dan kami menjadikan bintang-bintang itu sebagai alat pelempar syaitan, dan kami sediakan bagi mereka azab yang menyala-nyala." Tingkat seterusnya adalah tingkat neraka Hutomah, golongan yang suka mengumpat dan memfitnah.
Tingkat neraka ini pula ialah untuk golongan yang suka mengumpat, memfitnah, mereka yang taksub dengan urusan duniawi, golongan yang mengumpul dan mengekalkan harta mereka, membuatkan mereka bakil sehingga enggan bersedekah ke jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Ini seperti yang disebutkan di surah Al-Huzumah yang berbunyi, kecelakaanlah bagi setiap pengumpat lagi pencela yang mengumpulkan harta dan menghitung-hitungnya. Dia mengira harta itu dapat mengekalkannya. Tingkat seterusnya ialah tingkat neraka Laza, golongan yang berpaling dari ajaran Allah Subhanahu Wa Taala. Laza yang membawa maksud berkobar-kobar merujuk kepada api yang membara di situ menyiksa penghuni yang datang dari golongan yang berpaling dari ajaran Allah Subhanahu Wa Taala. Mereka mendustakan ajaran Al-Quran dan untuk mereka yang terlalu tamak dan taksub dengan urusan duniawi. Dan akhir sekali ialah tingkat neraka paling dahsyat seksaannya, iaitu neraka Jahanam. Ini disebut di dalam surah Al-Furqan ayat 66 yang berbunyi, sesungguhnya Jahanam itu seburuk-buruk tempat menetap dan kediaman. Ia adalah sebuah kawasan yang walaupun penuh dengan api neraka yang membara, tetapi kelihatan gelap seperti waktu malam. Imam Al-Ghazali menulis yang keadaan di dalam neraka ini gelap dan pekat, tidak ada sinaran cahaya dan ia tidak terang. Ia dikhususkan untuk beberapa golongan manusia, termasuklah golongan manusia yang terpengaruh dengan godaan syaitan, golongan manusia kafir, orang yang suka melakukan kejahatan dan dosa, orang yang tidak mensyukuri nikmat Allah, orang yang menentang ajaran Rasul dan Nabi, dan juga orang-orang yang munafik. Mereka ini akan tinggal di neraka untuk selama-lamanya. Penduduk di neraka ini diberikan makan pokok yang berduri. Ia bukan sahaja tidak menggemukkan, ia juga tidak menghilangkan lapar. Ini seperti yang disebut di dalam surah Al-Ghashiyah ayat 6 sehingga 7. Sementara itu, mereka juga diminumkan air danur, iaitu air yang keluar dari tubuh badan orang yang diseksa. Air ini tidak menghilangkan dahaga, malah akan menambah azab. Ini seperti yang disebut di surah Ibrahim ayat 16 sehingga 17. Kawasan neraka seterusnya ialah kawasan neraka Zamharir, neraka paling sejuk. Selain daripada 7 tingkat yang saya sampaikan tadi, ada lagi satu kawasan neraka. Dipetik dari ceramah ilmu Ustaz Adi Hayat, neraka ini dikenali sebagai Zamharir. Keadaan di dalam neraka ini berbeza dengan tingkat neraka yang lain. Ia tidak panas, tetapi ia sangat sejuk. Ini seperti yang disebutkan di dalam surah An-Naba ayat 24 sehingga 26. Dingin yang sejuk di neraka ini boleh terasa sehingga ke tulang, membuatkan kulit dan daging mereka menggelupas dan tertanggal. Bayangkan keadaan neraka ini sangat sejuk sehingga penghuninya meminta untuk dimasukkan ke dalam neraka yang panas. Semasa penghuni neraka yang panas bila dimasukkan ke sini, mereka meminta dikembalikan semula ke neraka. Terima kasih kerana menonton. Semoga video pada hari ini menarik dan bermanfaat. Kepada yang berpuasa, saya ingin mengucapkan selamat berpuasa kepada anda semua. Semoga video ini dapat menemani masa anda menunggu masa untuk berbuka. Akan lebih banyak lagi episod menarik di What Naik pada masa hadapan. Saya jumpa anda di episod yang seterusnya. Kubi-kubi go, menarik setiap hari.